Bulat-bulat. Bulat. Ngadeg-ngadeg sira wateké pacang masuk. Tumusup maring kandang awak sirané manusa. Ngadeg! sini ternyata. Tiang. Dadi katon anu merga ada di lapah Gusti Raden. Macan niki, Gusti. Iya, napa itu? Inggih, titiang wantah ngiring. Apa beli? Aéng san beli. Gedé, gedé. Waduh, caling rénggah. Rénggah. Nomor tu tadi. Jam-jamat kuinganika. Waniangan negeri lapah punya rakyat. Kadi apa tu? Wéh, nyén cai bani ngadang-adang lampah manironé. Nah, apa kranané cai bani ngusak-asik jagat nusané? Luur makuéh ujar cai. Menawa kéto merkenatan paweruh kaya tinggi pangandel-andel. Ori kanang gel-gel pulih. Liu saja raos i déwané, mirib i déwa tusing nawang. Né, dané Gusti Patih tabung dada jagat gel-gel. Ya, tuh gitu. Galak, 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 galak. Ya, tuh kita mabuh. Panulungan para sepeda. Nah, sing bohongan, saya pecah jani. Ya, napa gitu? Ya. Alon-alon, Gusti. Mriki, Gusti. Sing merasa cenik cenik. Oh, ayo. Ayo, cakak semua kelawan. Nah, ulian bani ké linggih dané Gusti Patih kéto. Nyén Patih. Jeng ruruk wismanipun di Dalem Bungkut mangkin. Laut penekan kagili-gili. Pakulun Paduka Betara Sang. Cing, cing. Ada nak cang kerauhan ci kuwi, kuwi bungut ci. Jadi kéto tawang ci. Engkén? Nyén ané ngrauhin? Nyén? Sang Hyang Bangkung. Engkén? Asal nak bajang liwat. Oh. Kuwi. Berarti? I Déwik kéto. Asal, oh. Ya kéto? Nak tua jijik. Cing. Melang kisidan Betara né. Kén Betara? Nah, jani jaman Betara, Betara, ah. Canang Betara bungut ci. Nyek bareng, nyek bareng lagi honor. Luar biasa. Kedatuan Agung Alang Sanja luar biasa. Nunas tepuk tangan ring Ratu maka sareng sami. Tawang ci artiné? Engkén? Kedatuan Alang Sanja to. Apa artiné? Tawang. Ngut ci. Wah, cang demen man ngayah ngigel dini. Ané ngranang demen kén? Ané ngranang cang demen ngayah ngigel dini tawang ci. Engkén? Ngayah man. Bener. Ngajegang seni budaya Bali masih man. Tahu? Nunas pipis man. Nyén ci ngemang pis? Oh, sing man pis sih. Ngayah cuma man pipis. Ngayah malu mareng nyek ada pica. Sing man pis boleh, Cang. Ada sih, oké. Duh, luar biasa. Luar biasa berarti. Wah, itu luar biasa, mekan pasti penontonnya luar biasa. Bokelnya utama. Sangat yang heran. Ané heran ci apa? Jani jamané asal buat nak mutur anak kéné kéto cak mekat. Obat gaé kayang mén 6 bulan, badé jangin dua, bangké jangin telu. Pasti. Langsung kremasi mesti. Jangan ramé, Bu. Jak pasti ramé. Saja. Bagian yang ada modal sesuunan, bagian Gunung Léak, kadang-kadang jak pasti ramé. Jadi mau nutur ci cacang mesti nunggu lu. Jak mau pasti lu. Saja. Yang penting berani itu pasti ramé. Oh, zaman jadi enak jak. Kalian malam 6 bulan ada igel-igel jak rangda pesan 16 jak ramé. Barong pesan 16 jak ramé. Jelas ramé. Pakaian jangin dua asa. Oh. Mengéto badé jangin pula kutus. Jak ramé. Sing jauh. Cara tugas dia cang balih. Engkén? Cara balih mai to. Badé misi. Badé. Bangké misi. Oh. Jak maseluk nak mabalih apa kadén alih ku. Men? Apa hikmahné to bangké ajak badé to mabalih seluk apa hikmahné? Yén ci duduk jajan. Oh. Yén longan ada duduk. Tangkal éran jadi je boleh gumi je badé kayak dua asa. Bangké jangin dua asa. Sing ada sesuda kéto, nguti jegati berliuning ban badé, ban bangké. Pang ada rentetan, no, pang ada. Ada né jani san Calonarang kéné, ada rentetan pinaka lantaran Ida Betara tetun napak pertiwi, nah kéto. Oh. Tanggal cang éran menurut dulu jumah cang éran cang. Ané éran ci engkén? Itu mau balik, Gus. Kamu alih prémbon, béh, prémbon. Ica malih, kamu Calonarang napak pertiwi. Bangké dua. Bangké dua. Wah, jak beselangkan nanti malih biar hujan, biar engkén. Berita. Oh, berarti ulian bangké ramé. Oh, napak pertiwi, jak mesti tengklung, duh, péh, lu kongkang tengklung, pas. Ya, apa kadén man, tuh? Ulian demen cang pidan kéto masih demen. Demen, itu sih, yo, apa man? Ulian demen. Ulian demen né. Oh. Yéné yén sing ada Ida Betara di malet Gusti rauh jago sing ada nama balih, gue yakin tuh. Engkén bro dina bobok ini. Jak Gus De Sogol nyadar itu. Ini uyak bro dina wayah kan, oh. Tawang ci. Biasanya nak Gus Sogol kan ini nguyak. Biasa yang diri sing perlu oleh bro dina Bang Jojo. Tuh jero pandai baju barak tuh, jero pandai kau tuh. Kau kén? Kau ané misi bolong. Kau tuh. Jero pandai bruk. Jak terus mau TikTokan pas terus siaran langsung misi ngigel nggak mau dulu hujan lo kotor. Aduh. Padahal saja sakti cek hujan. Sing yo kéto. Artinya itu berusaha nunas ica hujan malu minyak pasti nang. Oh, kéto. Tahu, ada batas nih. Asin, asin masih hujan-hujan, kéngkén sakti tukang terang sing ngidang. Ada ya? Coba bulan itu di lapangan terang tuh. Oh, sing hujan-hujan. Sing kéto nak musim mah jani hujan bungut sih. Ya nak uli, ya nak uli musim nah. Ya nak uli hari, uli sasih, sing ada sasih hujan ya nih. Mula sih panas. Men sasih apa to? Sasih panas jani. Burung bisa ujan kisih anu dugas musim hujan itu kisih dangkin laser. Ah. Jani ulung anu kita wanci. Wih, mesti nyetop. Enggak jak hebat. Ah. Temen aduh istri-istri dah mau balik ini. Dah, wah di balik kukulir aduh. Wah, itu tawang ci ané malinggih di balik kukulir to. Eh, Pak, joh ras tidur kaya unggul-unggul, Pak. Kén Pak, Bu. Tuh tidur aja selam tuh. Kén. Tuh. Oh, bapak tuh. Oh, so baé mesti, baé mesti top udah. Kadén cang ada kan balik kukul saru. Udang deh nah. Oh, ibu tuh. Penonton mau tingkat-tingkatan. Biar bedik man menonton. Oh. Sing perlu kedék mati. Sing perlu. Man. Kenyem gitu. Kan bener banget ini. Oh, cang sing sebet yén nadi bergino mai cang sing kedék no sing sebet. Adi. Sing cang né pelih. Man. Ada ngalih, ada pelih. Adi gitu. Penontonnya ada pelih. Adi ya. Tujuan penontonnya apa? Pokoknya mai banyak engkén, banyak kedék. Ah. Karena cang bungut tuh aja ki. Ah. Penontonnya kriunya kedék. Betawangan tengah sesen kedék penontonnya. Oh, tengah ya, Pak. Nguci. Padahal yang anu kan kedék kan. Sing gitu. Cek aja tengah, yang tengah sing kita yang lucu pasti kedék. Oh gitu, kayak caranya Pak kedék yang baru gino baru seken baru. Terkenal kan malu. Oh, Pak Nuwun nih mangku, Pak Mangku. Pak Kawang Cino. Nih, Pak Mangku. Pak Mangkunya. Tuh putih-putih. Baru putih mangku. Onyang gedé sing mangku. Nah, memperkenalkan diri malu. Nah, perkenalkan. Ah, Om Swastiastu sareng sami. Titiang Perogino anyar. Tahun 2018 yang dadi Perogino. Oh. Tadi Perogino drama gong ngewakilin Bangli. 2018. 2018. Mirip lu, mirip anu mungkin Kabupaten Bangli. Bang Empok. Bang Empok. 2019. Oh, 2018 ada Perogino, 2019. Oh. Ada 2025 orang kalau anu ci. 2000. Kalau kremasi lo. Oh, cang sing sebet. Adi. Nak mulu hidup kan dia mati. Yén mau mati cang beli pulsa cang sing. Ngenah kuranan jegég cang sing. Oh. Bungut ci ngomong mara gelem kan di biji mau suntik. Selengkel mati. Tadi lo nyang gelem tuh langsung mati tuh. Soleh. Selekek, selekek gitu. Oh. Oh, oleh seko gong bunda, tadi lah apa aja petang aja dua buku. Aduh. Dia yakin jagat Jelekungkang. Goblek kata dia. Wih. Ki liu niki. Nyén dan itu ibarat, nah, dan itu enggak motor itu Gusti Barak, nah, dan. Apa tuh ada jelema? Oh, jelema tuh. Jelema. Masa cang tahu ini Rubino senior, senior deh. Uli cang maru kenal ajak iu, ajak Gusti. Iya, bungut ci awak ci ngomong. Nah, masih jak nyamo sanget ansah. Oh. Oh, iya, iya uli balang ke Jelekungkang. Oh. Uli maru kenal mau dadi Perogino. Oh. Cang orang senior. Tur senior orang cang. Oh. Maru cang kenal lo. Man cang megamel joget, megamel cang joget. Oke. Milu meseluk megamel yuk. Iya. Kadang cang nak dua ngapa? Pola ni musik, kene kecek, kene kecek, kene kecek. Jak benyah, udah jak dulu. Ada nak sekel kedua megamel cang nguuk. Biasanya bos nyamuk, kalau di bala, bos antem kita. Ane man, cek, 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 itu kan, Bang. Oh, kan, cek, cek, pol tuh, Bang. Oh. Satu, wah, wah, cek, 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 cek. Cek dadi dua, cek, cek, cek. Biasanya bos tawa di bala, bos cek kepangsang kita. Bos keras. Loh, ada cang dua kan, cang. Oh, gitu. Ada dua ngamar sembuh-sembuhan kan. Dadi Perogino gitu masih nengo-nengo bayune tuh. Mana dadi Perogino tuh? Oh, manigal ini. Sing manigal ini. Berarti belogan Gusti Jatian. Dadi Perogino tuh. Nih melindarang lu. Balik. Kene ngayah Kuningan, suud manis Kuningan tuh, beliwat jam 12 ini. Kene udah di Perogino, Gino ngendek-ngendek kan tengah satu, baru pesu tuh buk yap-yap. Pusing mak itu, ijo itu dane ini. Nah, sing engke, mau mulih, Gus, Gus, mulih, mulih. Ya kan ada langdo pun medal oyong ini. Asal langdo medal main nah. Wih, ratu selem kulit nih. Wih, cang Cang walek, Ci. Cang bos selem, bin seleman yuk. Lima perwatan kita. Aduh. Ya sing walek sing ada ngedek. Enggak nih, bapak nih maru. Engkén? Wih, bapak nih hebat. Hebat, eh. Meneng-meneng kéné. Engkén? Tepuk cang di jeroan. Engkén? Cara jero pasak. Uyan lupa. Nang, coba barak kalawan putih, kalah barak. Biasanya bersatu merah dan putih bersatu, adi iso kalah barak, eh. Nawang, mbok tahu. Mbok adi mati itu. Ah? Cang mbok balik cang di tengah, adi pecah mata cang. Mbok balik cang di tengah, mbok upone kompor adi mbok terus. Adi benjel bang ngedrup ande barak. Orang. Sing tuh tutur asa sing ada nang gedé. Ada dini tutur ya, dia nama nyamuk, dia anak pandai pas jadi kungkang. Ampun aja pandai. Silih udang apa? Woi, baju barak. Sandalé ulah kan meni barak, Pak. Apa? Wah, ini seneng lah banyak ini. Nyén? Nyén? Wah, ada di lemo tuh. Bungut sih. Ih, kedul ini ada. Aduh, Gusti Kedul. Ada yang nyamo jadi kapling tuh. Kapling lah nyamo. Ponakannya. Ponakannya. Penyanyi. Penyanyi. Amatan isi itu. Oh. Lawan Cicang Iyung lah kenalan ini. Ini. Di kapling, di sangkur, di kedul. Adi gitu-gitu kan adané nah. Tuh, tawang ada jelema. Saya sing ngerti, ngono. Oh. Yang penting kedéké, kedéké sok kedéké main kayak ayam, ngono. Ci waduh timpal ci goblok adané. Jelek menurut anak-anaknya jelek ada yang goblok ini. Bah, sing jadul jelek coba liun-liunan nah. Liun-liunan manpis. Magambar pelang ini tuh tadi dulu nih. Kanti kelemah, noktok ting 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 tukang bentuk bekasnya manpis 80.000. Ya ini goblok lho. Wah, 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 nyak timbal gedé manpis mangatus. Ini ngemang. Hah? Nah, apa sing lucu gedé ini masih? Woi, omnya ngabu apa tadi nih? Semprong. Jatiné dua nyuling ini. Wah. Nah, nah, ayo demen kan? Coba kan ini tes. Kreatif penonton. Ah. Anu, coba. Eh, terus Bang nyuling ya. Yén saja mula dua. Coba jemak patel drama, suling lu nya. Patel drama. Oh, ini, oh, gitu duén. Megamel orang sing bisa tuh ya nyemak pipis ini lek kata ide nasi sing lari. Oh, nah, nah, nah. Nah, Kamal ngelawan ke pangsak di sini. Tuh. Gur. Tong. Gur. Toyang, ai. Toilet, toilet apa? Mentawang, ija susutin, ija. Saja aja dua kali, yuk, kayak ragu nyuling. Drama sedih nih. Enak lagi. Surya-surya hilang soalnya nih. Munyi gitu kan. Wah, aing gedén. Wah, main ya kami. Bangun, bangun, bangun. Ayo, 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 Gus. Yang urusan ci minyak nih. Main uling-uling nih. Lawan cang sing kéngkén. Biar mati itu harus dibarak kali kan. Oh. Wah. Itu sedih, Bu. Hah? Telah kan diang-diang jangan. Coba patel, patel aneh, anu lena. Itu sedih. Bukan nama 6 bulan kok ini. Uliang, uliang né. Né. Sing wakak mana? Ngujang raga merintah-merintah tiang. Nyak maya. Lapin, lapin. Banyak kalau orang di kedul sih. Cang demen asal mau segogong kreatif tuh cang demen cang mau berpikir. Ini pas tuh apa men orang ada ya jangan deh, itu cang berpikir, bro. Tuh pikiran ci. Oh. Sing adi gitu, aku tujuannya ngayah, nah, kedék atau sing. Oh, nah, yang penting kan ngalih bebanyolan. Ampura dané sareng sami, tiang nak pang dot demen tiang kedék. Ngalih bagia, pang ngalih rena. Oh. Jani sing kéné aduh cang jaki. Oh. Dini di Nusa. Wah, bobok sih. Tadi bobok. Barang di Balang, ada masih Nusa orang sih. Bungut sih, dalam cerita tuh. Oh, ceritanya? Oh. Oh, ada di jagat Nusa. Ring sapamargan Ida Dalem Dungkut. Wah, yén buat kawibawaan itu, Oh. Anaknya aku pasti ada nyaman padu. Ida Palungguh Dalem dini di Nusa sing ada nyaman padu. Oh, aing. Ngap ngelinget. Sakti. Nah, banyak Ida tawang ci. Apa? Jin, sétan, wong samar. Soroh bergalo bergali tuh, onyang tuh. Oh, jin sétan. Awinan danu dalem di Klungkung tawang ci. Nggih. Ngirim utusan pepatih-pepatih mai ke Nusa aku do kadén, suba kalah. Pang ngidang masih kan jagat Nusa, Nusa lawan jagat Nusa. Mula Patih di Klungkung. Kesaktian mesti kita. Wow. Pusing masih bani dadi parekan gitu. Nah. Kéngkén raos Ida Dalem Dukut itu iringan. Nah. Nah, jani pasing. Pasing kasih cai tangkil Ida Dalem Dukut. Saja. Lan tangkilin, tangkilin. Oh, inggih Ratu Palungguh Dalem Palungguh Iratu durus medal Iratu titiang sampun siaga. Nata sapamedal Palungguh Iratu. Oh. Yén té mageluran Dalem Dungkut itu ngalih yéh. Antian karna saturanira. Paricaraka maka ruang sanak nura pawan. Gak wanciné. Inggih, titiang parekan Palungguh Ratu, durus, durus medal Ratu. Tiang yata kenyong tri loka. Ora pesira pekanak tribuana kaya. Awang ci. Pinaka cihna Ida medal genyong jagat tri lokané. Saja, saja magejaran. Apa teja payu akasa. Lintang terang ganang tuan sepurting. Apa teja payu akasa? Lintang kayun lintang kala Ida Palungguh Dalem Medal. Parekan bapa kingani kebaka luang. Ya, tiang, ampun titiang. Ontian yat tegelang yayat ki sira. Kita lembetu ketantian umi jena kayo, kayo. Angut, angut, yukti titiang ngantalas pamedal. Ungguh. Ore dewa. Iya, panari sampunian. Oleh winugraha desi lo. Hyang Putran Cayana mara wonten ing Karanggi, Toh Langkung. Yantukan pungguh Ratu sampun polih wala nugrahan Ida ika ring gunung Toh Langkung. Menadi sawiji lawan sira ula. Naga Basuki kanda wonten ing kandang Pongkoling Giri. Nggih, punika taler Ida Sang Naga Basukian ampun mapica wala nugraha. Antian kanang cana parajana. Paratia parasama inggih mara wonten ing kandang nusa, tanana wani lumihaken. Sami panjak-panjak Palungguh Ratu tan purun kaping linggih Palungguh Ratu. Duh ke manusa sing. Nggih. Nggih. Sareng jin setan. Wah. Memedi pepengkah anjing bapa nata lawan sira bapate. Sami ngap ngelingep nyembah ring Palungguh Ratu. Aha. Titiang. Wapan wis sasungkerta nugraha di sira bapa datangnya. Nggih. Maka ruah tuturi sira lampah ke sira bapa. Titiang ngiring sareng Ratu. Tumuju ke marang wonten kandang. Wonten bagusan. Nggih, melinggih ring tiga anu napa Ratu. Sampun yan mangkana. Nggih. Antian yata. Umay ngeterika hal di kandang masa rira kaya mangkin. Guru Titiang Ratu Palungguh Dalem dados pramangkin jang-jang jangga pangagan pungguh. Napi menawi wénten usut ring sajeroning pikayun? Inggih, inggih, sayuwakti sakadi atur nyaman titiang. Durus-durus titiang titiang wacana mangda titiang sami Ratu. Rupan yatu mengeterika kana di kandang pewayangan ini. Ling Palungguh Ratu rahina mangké napi-napi punika. Guru sida mateg nata ikin marang tri kanang nusa nara pawadé. Aman sing ngayah dolen, sukat kelah nadeg nata dini di jagat nusa. Inggih, inggih, napi-napi sapunapi, sapunapi. Ana maka hiyan sta sira dalem Bali. Nara pawadé sawit nian sida. Wanungilaken ikanang Bali lawan ikanang Nusa. Wénten pikayun dalem Bali pacang nyikiang jagat Bali né. Kasarengin jagat Nusa. Sapunika. Wéh ikanang dutan pesir dalem. Nggih. Jumujuk kene mara wonten ikanang Nusa nanging tanpa sesa ya tuh. Dados akéh utusan saking jagat Bali mriki ka jagat Nusa. Makutin Palungguh Dalem nénten mrasidan. Aduh. Mangkilah enak padayatna. Wapan tingkahing Sang Pararatu, wenang. Parayatna riulah tatag muang Prabu maweh tuladan tiraning sarahnya resuan. Aduh, bisa. Lungguh Ratu doni wénten wicara kadéna sapunika. Patut Palungguh Dalem yatna mangkin riki ring jagat Nusa. Mapan nak yatna né tuané penting sih, Dek. Patut. Yén panjaké ngelah yatna 100, i pemimpin patut ngelah yatna 100. Méh-méh patut 300. Dobel lagi. Nggih, sayuwakti. Apan sang anapada sang mawang ratina Caraka. Nggih. Mapan pemimpin toto nak kal dadi tuladan. Katulad antuké petak jana antuké panjak. Aduh. Aning ranang suhananing kanang panjak Bali. Nggih. Pramada kena linggih bapa tawang. Napi sané mawinan baos? Bapa sengguhanga, oh, misa. Ngrayunang ulam manusa. Kasengguh ngajeng-ngajeng ulam manusa. Palungguh Dalem. Oh. Duh, pih. Mapan raga witup di gumi. Nggih. Sohananing sarwa tumuwuh, sarwa letik. Manusa, manuk mina mangkana juga. Sananing sarwa mletik, wit sangkaning ada mula pakardin Ida Sang Hyang Parama Kawi, Patut. Ida Sang Hyang Parama Wisésa. Nggih. Nggih. Manusa bang lebihan, bang ya budi, bang idep patut mula anak manusa nadah sing kita. Nggih, sané kabaos. Ané kéngkén ané patut tadah. Nah, niku sampun. Niku sané mangkin baosan sané cén patut tadah. Yén ana wong manusa tan malu puang larakan ikanang yadnya, wenang tinadah di sira sohana. Yén ada manusa sing taén mayadnya, tuh, wenang siti kéné Ida Betara, tuh patut tadah. Caraka? Titiang. Lama kali tan lama kang carita. Nggih, bang tan suwé, palungguh. Sawitnian kasidaning ulun amrakti aksa ikanang nusa pepelija. Inggih. Alah enak. Alila lila. Nah, lurus Palungguh Dalem mangkin maca cingak ring wewidangan jagat dué. Rumasuk tan pebalan ngujar ya. Nggih. Wantian ya temas kerting kanang jaba Caraka. Wah, rigelis. Wénten niki sihna rauh niki. Terus, terus, terus. Lah, enak pada sigil-sigil. Nggih, nggih, terus, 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 terus. Tata sakta sang agung ya parapta. Nggih, sira menawi puniki rauh. Sigil. Terus, terus, terus lagi. Ya. Loh, pada yatna aku ketingal. Singgih, singgih. Menawa yan tan sing salah desira, dalem jukut anarka menawa yaya deki tutan sira dalem paling pada kene. Di malih wénten rauh. Ya, sampun malih. Daya tiki para tuhan wénten ing kan. Bocang tapi ayat iki kasamuakana rakaryan jelantik duratan. Waradu, waradu dalem. Asamoya, asamoya pisan titiang. Gusti Patih Jelantik. Kamu Jelantik bogol paling adika. Paman, paman patih Jelantik bogol anaké. Kéwala kasama kena, kasama kena. Pang sing yén bapa raos karo tandera. Nggih, patut. Apa ning anika ya tepinaka dutaning dalem lah. Pada lungguh alungguh ing anika. Apané déwa pinaka dutan Ida Betara Dalem mriki. Nah, malinggih, malinggih. Anak déwa. Terus, terus, terus. Garaka. Titiang. Nak uling joh, uling di Bali, main tangkil. Nggih. Ko dunungan bapa patut sadiang, nak wédang, sing wédang. Wah. Oh, nggih, nggih, nggih. Nggih, tiang pamit. Wah. Arak ya. Dalem ya. Nggih. Uling di Bali mai rauh kanti ka Nusa. Nggih, nggih. Lugra, lugra, titiang Ratu Dalem ten sandang, ten sandang, banggiang, banggiang Ratu. Ten kocap, ten banggiang. Banggiang, ten ampunang malih répot ring sepeng tangkil titiangé. Iya, kamu. Dutaning Bali Bupinganika. Duh, déwa, déwa Jelantik Bogol pinaka utusan jagat Bali. Aduh, inganika dateng ing kéné. Mara wénten kanang Nusa, mapangiring ban panjak satak diri mai tangkil ring ajeng dalem. Apa ini mitanian kita dateng mrakilah pada warahakana, pada wistarakana, sawitniane sida. Aci mawereha paman. Déwa, apa mirib to tujone déwa mai ka jagat Nusa saha mairingan ban panjak satak. Nah, nang jani matur. Lugra, lugra, titiang. Duaning duhu wiwuda duwe kawéntenan titiang. Mangda nénten titiang sisip. Manut ring singgih dalem gumanti madaging kadi pawetan. Wénten ika titiang tangkil pedek kadi mangkin. Boya ja tios. Sangkaning titiang ngemban titah minakadi Ida Dalem pinaka murdaning jagat Bali punika. Inggih nawegang titiang Ratu. Dadosné akidik ten lempas kadi baos Ratu. Kémaon ledang antuk kawimudan titiang. Patut kadi daging baos Palungguh Ratu. Titiang witné sangkaning kaduta antuk Ida Sang Nata irika ring jagat Klungkung. Boya wénten tetiga kakalih. Duaning jagat Nusa kantun kawawu antuk Ida Dalem. Punika kémaon. Sapunapi entukné mangkin, mangdané sida singgih dalem nyukserah jagat, mangda sida tunggil simuan. Nusa katekaning. Napi sané pinaka tetujoné punika? Punapi antuk mangda prasida nyikiang jagat Nusa kalawan jagat mriki ring jagat Bali? Luir sang rengutan renguning para wira. Hadi pega dungkul. Ana pangucap kul saking kaniamana. Lén kira. Antian ia keluar kadi madu derawa. Ri sucarita kaya mangke. Kéngkén ya cara madu manis melengat. Raos ané Gusti Lantik. Nanging neri wesi doang rewa. Oh, ngawa karena sula sira sang. Ya subuhane kapireng ngantuk Palungguh Dalem. Pih, saket karnan itu. Nggih. Apa? Sawitniane sida tunggal Bali kalawaning Nusa mangkana. Kéngkén, kéngkén. Pang ngidang. I Déwa mai pinaka utusan, ngidang mestika jagat Bali kalawan jagat Nusa kéto. Béh. Jo, jo kanti matur kén bapa. Nggih. Uling I Mara rauh dong bekenal kén bapa. Nah. Wati. Iya ngeraos. Mara majalan, idup Palungguh Dalem Bumi. Ahem kamu jelantik bokol bapa sing mapisalah nak I Déwa nak dadi utusan. Nah. Duta kabaos. Nggih. Kéwala senu sira dalem duka temore. Menawana sayuda ikanang kalantik bogol dateng ing kéné tan tepu sisa yata kita. Né mara besik lantik bogolé mai. Ada ping 100. Dané Palungguh Dalem Sengkem Giri. Kéwala ayuwa kita salah panarga. Donyané Déwa Iwang. Ayuwa kinganika sing salah ira. Ana ranten muni kala dateng ing kéné baru wénten ikanang Nusa. Ondén neked dini di tanah Nusa, buwung sama nyang. Daweg dumun, Ari Nida mriki ka jagat Nusa, koning ked dini di jagat Nusa, mara diancak-ancak dadi buwung sama. Menawa malupa pohinganika, sira ngurah paminggir. Sapi Déwa, adin I Déwa ngurah paminggir. Pong, pong, ikan. Iya. Jah. Luur kayu dadi bareng sing anu jaga. Apa? Luwihin kinulungan ujan raos Déwa. Ujan cara krepek tatit saja di tambangan jani. Yukti, kara-kara, waratnya sakti manira kudu Gusti. Nah, mula saja mula Ida Dalem sakti karura ring jagaté. Kéwala adéng-adéng lah. Mangkin-mangkin dumun. Mangda Ratu nyapa kadi aku. Rinasa. Kuéhing bala. Kuéhing ata. Yayatiki mangaran kaliput déning Sabtu Tingila. Kéwala alon-alon dumun. Sampunang kadi raosé jumbuhin karang awak. Sayuwakti, Palungguh Ratu, makuéh, madué prana, madué sisia, madué wong samar. Sakéwanten kantun kaliput déning Sabtu. Tata gawe sukané awak kantun laraning wong. Satata ngaryanin sané kasukan ring sajeroning angga sarira nénten makarya kasukan ikanang tayang. Siapa temu ayu yan mesrana sarwa. Niat ketemuan lalu. Yan setata mesrana sarwa. Menawi Palungguh Dalem uning, sapasira sané makardi ayu, sinah ayu sané pacang kapanggih. Kénten taler yén makardi ala, ala pacang kapanggihin. Cia! Jelantik bogol, bogol. Iya, lantik bogol. Jadi, wow. Wus paweruha yayateki sira Dalem Dugut. Nirani Dalem Dugut suba nawang. Nguni kala ana yata yayate. Dugasé pidan ira I Déwa inget nu ajin I Déwané. Kolok tuah. Ko jana pria. Suba kolok tah. Tanah Jawi sami atau paranata di yayate. Wisésa ditu di jagat Bali. Mara wénten ikanang Blambangan. Pasuruan iya juga. Blambangan Pasuruan. Topang tawang. Ajin Ida kéngkén pidan sakti Blambangan ka Pasuruan di Jawa kalah. So pidan, to pidan. Ari pidan satuan ti menjadi kéngkén to kéngkén. Ayo mangkin. Luir. Menawa sampun ipakrianga sarata menawa dikanang aji. Ada. Mirib jani suba andel I Déwa. Tekén kawisésané awinan bani ngentok ka jagat Nusa kéngkén. Ini canda wani kita marangke dateng maring kandang. Jegawan. Ya, kéntenan tu, pang ten kadén kuman. Menawa sira natan pang. Iya, iya, tiki pangandel-andel. Mari wénten ing kikil kula. Mirib I Déwa sing nawang né tiang mula pangandel-andel, tabeng dada di jagat. Iya, tuyuki sakti praja. Wah, apa kan Yaya tiki? Yén saja sakti. Iya, ini. Pala kiwa tengah sakti kada. Iya, setapak Yaya tiki datang. Eh, jelantik bogol, ayo, ayo, kita utar makadala. Nah, Déwa. Sing pocol, I Déwa. Joh uli tanah Bali. Nggih. Mai teka ka Dusun. Pang sing pocol. Hah? Pada sing kada makna. Marwa di kandang antariksa. Marwa di kandang ngeluahin samudra. Loh. Pang sing pocol majalan I Déwa. Mai ka jagat Dusun, ijo idep I Déwa, di akasa, di samudra. Luas. Lawan. Lawan. Nih, mara. Lawan, lawan. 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 Ada, ada. Ah, nih, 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 nih. Iya. Ah, kéngkén banget, nah. Aduh. Nah, nah, nah. Lawan. Aduh. Masa mau? Orang mukul bolong dalam ada umpan penyerendeng. Jelantik bogol. Engkén. Yaya niki sira dalem duka-duka duas pawana. Jelantik bogol. Dané dalem duka suba nawang bauning. Dateng kita. Engkéné marwa di kandang Nusa. Nah, rauh Déwa ka jagat Nusa. Sing jemetalang Déwa. Ana yata pusaka utama marwa di kandang kia. Nah. Pang maka ngaran Ganja Malela. Nah. Wah, waduh, Nusa. Wah, ya, wah, wah, wah. Bekel pusaka jagat sini. Basengan Ganja Malela. Ini pusaka. Nah, ini paling di. Iki. Gede. Kaleng apa sih? Barak itu. Gede. Ayo, apa sih kita? Mana besi barak itu? Pakai pintu. Saya gitu. Ikanang pusaka. Manurungan pedang. Iya. Terus. Wah, iya. Cek. Cek. Iya. Cek. Cek. Kalih besi karat kéto. Oleh Gusti Cini. Nu beng langsung. Nu beng. Pemanasan. Onden, onden. Pemanasan. Onden. Saru pemanasan ulian bayu benuk. Pemanasan orang cai. Sang apa nyatan mawala sira dalem Bali, dalem di Madé. Nggih. Luring utamaning utama, ya, tapi aku. Patut. Murutan itu kan apa? Sepatutnya nih. Nggih. Yen ada ratu utama, raja utama, nggih. Lah, pasti seketi. Nggih. Sing ada. Ada. Sing nyak, sing nyak. Masa jani manu Pak Prabu ni sakti. Sakti. Wibawa. Ada patih kéné ada. Nah, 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 nah. Ngeling, ngeling, ngeling. Aduh. Lu, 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 lu. Ratu, Ratu mamitang lugra. Wah. Lugra titiang. Yéning mati edan. Nida titiang wali. Terus tiba. Padem, padem, padem. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Mara gedé gerang jadi lagi mati. Ora selek titiang, yén titiang kantos mawali ka jagat Bali. Tanpa guna, tanpa guna, yukti. Rasa titiang tanpa aji, tanpa guna di jagat. Pademang, pademang titiang. Gusti. Ajak nyenuk. Eh, takut ruangé, Ci. Hah? Ring Palungguh Cokor I Déwa. Menawi amangkin dados aduh. Kéto. Adi, ayu. Sing bunga, napi buku beli bakal alen adi. Pantesan akal Palungguh Cokor I Déwa. Sampun ingkang dateng beli. Niki titiang boleh ring tukad Una niki beli. Aduh, Bang, Bang, mati, jangan mati. Kenapa kéné jenengan? Karena kematian mesti ngidang, ratu jemate. Aduh, apa sih? Coba, Mai. Kesulit gigi ya, Bang, atas. Sing koné karuan, Beli. Niki mawasta pecuk sang, Beli. Niki menawi tu mau tamu. Ayo. Aduh, iya, iya. Yukti satya teking laki. Yukti adi satya. Ayo. Bener, Abi. Hah? Ini coba deh. Culik, yang enak tuh. Aduh, paling dalam. Terus, terus, yatno, yatno. Lawan beli lawan. Niko penanya. Pusing ini anak. Becik, becik. Belahnya ada ini main itu bau ini. Becik, becik. Becik, becik. Wah, maju pas nih. Iya. Wah, amit kali. Nah, aman kéngkén. Oh, dalam. Kéngkén. Wah, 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 nika. Manuk, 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 manuk. Nah, ini mah. Déwa, déwa, déwa. Oh, ini murah lagi. Ngoyong, ngoyong, malu aku niku. Ya, lereng aku kadelan tesira dalem ungkut ya. Nah, yani pirengan baos Palungguh Dalem sapunika. Mula papanemayan bapa. Kar ngungsi mara balungan Duh, niki sampun panumayan Palungguh Ratu, jagi ngungsi sané kabaos. Mapan cara raos bapa. Inggih. Satemaka tunggal, sira talem buka telawan sira ula. Basuki kana marung tri kana. Iri. Duaning duka dumun Ratu polih walunegrahan ring Ida Betara Naga Basuki. Mangkin wénten taler pusaka wit saking Ida pasikian. Iya, iya, Ratu. Nura pawaneh ya atus siung. Sira ula Basuki. Oh, né sing ya ada lén ané punut I Déwa, tuah siung Ida Betara Naga Basuki. Wala ya ta rengena kali lén ta sira dalem bukut kaya mangke. Wala ada né baos Ida dalem bukut. Kalah bapa kasor bapa. Ini mara aja. Wala anu. Sawiji maka pamiretan ta sira dalem. Liuné gedé. Awitnian kasiraning sira dalem. Manunggal lawan sira yang yang paraning Tuhan. Wala aduh pangidih. Manirune Palungguh Dalem pang mresidan nirune yang yang. Ayo, kingalika malupa ngawi atu iki malu wonten ikanang sa. Sakala niskala sukserang anake buka bapa. Tekéning Ida Dalem malih. Nah, wala donya déwa usap. Makarya kadé baos bakti sekala niskala jani serang apa ing. Dalem malih. Kalani sira bapa. Sida anu. Nah, disebani dane Palungguh Dalem sida nungil. Napi? Iya, iya, ceki sira dalem duka piparaya. Anyu tirupa. Matemahan durga. Irika dane Palungguh Dalem nyuti rupa matemahan durga. Terus, terus. Walan cekek. Saraka. Wajah si gerah. Inggih, titiang ngiring pamangkan Palungguh Ratu. Iya. Boleh, Ci. Oh, gini, gini, kemarin itu. Ya, tunggu ya. Wah. Kang sangsot akan Celematut. Dalem bungkut kuwi ngandika. Dalem bungkut, Sari. Luur kayu giri Semeru kawisayan. Luir cara Gunung Semeru mula saja kawibawan. Waduh, karo agung kawisayan, nanging agung jumbo selesai. Nah, mula saja gedé ngono kawisayané. Walau gedé masih dosan lagi. Yadnya, yadnya gitu. Nah. Wanurungan punya, kamu ini itu kita mesti kaya. Nah, kalau jadi yadnya-yadnya ngambung jiwa permanan saya. Iya. Alon-alon Gusti. Panumayo. Panumayo. Dalem bungkut kula. Nah, saja beli. Alon-alon Gusti. Ratu. Becik Gusti. Gusti. Lwakriyana Patih Jelantik ya tejengan ika. Nah, cai Patih Jelantik. Liwat-liwat, iya, iya, tekis kula dalem bungkut kaya mangké. Bani naké mula saja cai tekén linggih dalem bungkut. Kala ngajak kita manusa daki cuil. Wong samar dedemit aja-aja kala-kala. Nah, kali Wanda sinembah tan wani lawan ingsun. Kaling ké ci nu manusa cuil, kadi rasa dedemit memedi nu sinembah tekén linggih di dalem bungkut. Oh. Dalem bungkut saya. Oh, dia mak. Apa kowe nganik? Tutup. Ya, kautaman ya, ya, iki. Astagfirullahaladzim. Ya, tuh. Dong di subané bakal mati, cai nu ngidang pesuang munyi. Né, atma jiwa permanan cainé ada di tungtung Ki Bejog Sarang. Ya. Apa? Apa, apa, Jaja? Apa, apa orang cai? Ring pusakanmu. Bakal pecah yaya tinggi sira dalem bungkut. Waduh. Dong pusaka ané gemel cai to kang ngidang alangi dalem bungkut. Pongah juari naku cai. Kewalan yaya yukti kita prawira. Loh, pada centokakena kawisésan. Walau ya mula saja cai perwira, lan jani sentokang mula kawisésan cainé dini. Wah, bulat-bulat. Lwakriyana Patih Jelantik. Kau dia ngapa? Kau Teja-teja sira mangkana cening. Wantiang lagu kamu ikang reja. Ukir luak keketan manurut. Suara agung. Mai, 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 tulung menapan kepanung paran-paran. Tumuju aku maring kanan purwa. Betara Iswara Asung Winugraha. Adya katon liak katumpang lima. Petak lupadya. Oh, tetayuan senjata bajra. Mai, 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 tulung mémé apan kepandung paran-paran. Daksina. Utara Brahma asung winugraha. Wajil katong ila katupan sir. Wanglu padil. Tetayungan nyungsung ngar, tetayungan nyungsung gajah. Mai, mai, mai. Mai, mai, tulung mémé apan kepanjang parang-parang. Jumujug aku maring kandang pascima. Maha Déwa Sang Nugraha. Dadi utuh katun liak katumpang pitu. Senaru panil. Oh, tetayungan senjata naga. Mai, mai, tulung. Tulung, tulung, mémé apan kepadung parang-parang. Iya. Jumujug aku maring kandang madya. Betara Siwa Sang Nugraha. Dadi katon liak watu pangulu. Manca warna rupadya. Oh, tetayungan senjata pan. Mai, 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 mai. Tulung, tulung, mémé apan kepadung parang-parang. Iya. Terus, ing ulun amrangsuh katinikanang pangiwan sakti kaya. Kalulu kala, kalulu kala rupan. Wah, si jangkupa tala suci. Wah, bapang asmayut sarpa mandi. Oh, gelung aku geni, wah, kuda candikura. Aku kuda aku sutra pedak. Rinajahana durga anglarang. Petapakan aku, petawang nala. Tinuangan kuli cabra. Sinayungan dening Kalacakra. Mapan aku singa pengkal. Wis sampun sing, wis ingsun. Wong langsung kate dikanang. Usan pangiwan sakti. Wonten kalulukana, kalulukana kawisesan. Pacang aturan laban lagi, aku nang setengah-setengah. Aturan laban. Setengah. Pasang penugaran, penugaran. Selamat, selamat. Aduh! Ampun, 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 kantun, kantun malih baos, kantun lapan, ampun, ampun. Wénten anu manisan punika Betara. Enak, putra putri kabéh bersama. Kemudian. Kemudian. Lama kabéh sida kepada. Lama kabéh sida kepada. Ngadeg, ngadeg sira wateking panca makukuh. Ngadeg, ngadeg sira wateking panca makukuh. Manusa maring kandang awak sirané manusa. Ngadeg! Buta Putari. Wala Putari. Mangkana juga tuka prasama. Pepadang! Aduh! Giring-giring mangkin tapakan mriki.